Jo paruik buncik mamacik kue agak ciek lai buliah. Lai buliah dunsanak. Lai. Baa dek kurang pulo. Lai. Tapi alun kini lai, lapeh litak lah dulu. Ah, lapeh litak. Iyo, terima kasih. Oke, selamat malam dan selamat berjumpa kembali di siaran langsung Nagari Pianggu. Kita berhibur bersama. Dan juga di sini sudah kita lihat selamat datang para hadirin dalam rangka hiburan dan malam dana Nagari Pianggu, Kecamatan Sembilan Koto Sungai Lasi. Mudah-mudahan kito terhibur bersamo-samo di malam kini dan dapek menjadi kenangan baik bagi kito dan menambah persaudaraan yang lebih akurat dengan kawan-kawan kito, dunsanak-dunsanak kito, tetangga-tetangga kito. Kini kito mancubo lelang capek. Iko adolah api ayam LPTI Nagari Pianggu. Ah? LPTQ Nagari Pianggu. Kalau LPTQ ko berarti kan banyak anggotanyo, nak? Banyak. Tapi no macik kue ko ka iko, samano lain. Ah. Kue kito kini dari LPTQ Nagari Pianggu, ya. Iko adolah api ayam di ka muko saketek. Ah. Ado Nescafe. Wah, deh, lah pandai mambaco sunggirinyo. Sia nan partamo? Semakin malam semakin panas, api ayam dari LPTQ Nagari Pianggu. Nan di ujuang, wiwi bangunan ma, siaro-aro, Jemter, Indu Dua. 100 dari siaro-aro. 100.000 siaro-aro. Dari siaro-aro tampil 100.000. Kalau, tolong dibantu suaronyo dari kawan-kawan kito. Oh, tunggu sabanta. Nah. 100.000 siaro-aro. Satu kali. Bagi dunsanak-dunsanak kami, kawan-kawan kami, bagi yang manyumbang dan mambali ko, insya Allah kami akan melakukan dan mempergunakan uang-uang yang dapat pada malam ini untuk perbaikan jalan yang menuju ke Cubadak yang beberapa waktu lalu longsor atau rusak. Mudah-mudahan semuanya bisa kita perbaiki dengan dana yang kita dapatkan malam ini. 100.000, siaro-aro. Cubidai 200. Ya. 2,5 dari siko. Ah, di ma tu? Dari? Dari jambatan. Dari jambatan sajo? Dari jambatan, 2,5. 250, sorry, Cubadak. Kalau sanggup, lewati. Kalau enggak, udah. Lewat. 250 dari jambatan. Jambatan Indu Dua, Indu Dua. Oh, dari Indu Dua. Indu Dua, 250. Ayam gapuak, ado sayua, ado minuman, cukuik. Woi! 300 dari Cubudai. Sorry, Indu Dua. Tingga 300 dari Cubadak. 3,5. Dari? Indu Dua. Indu Dua 3,5. Pulang Cubadak. Ah. Di mana nyalimu? Ayo. Jan ragu-ragu lo, karuak saku kawan tu. Kecekan ka inyo. Kito ka mamelok jalan dari Pianggu manuju Cubadak. Ha, urang Cubadak harus banyak pulo mambali kini. Bisuak kito cari pitih lek. Anak rantau Jakarta awak tadi ma nyo? Lah abih pitihnyo? Lah pulang? Lah pulang. Oh, kacau. Caliak-caliak di baliak dompet tu, kalau tasalek-salek jo kini tu. Bara tadi? 3,5. Dari? Indu Dua. Indu Dua. Lai indak ado pasan-pasan tertentu? Indak. 3,5 Indu Dua. Kito etong. Cubadak. Ada nyalimu satu kali. Kita lanjut. Manggaretak sajo Cubadak ruponyo. Cubo nah lah diskusi dulu. Beko ambo bae balelang barantai model tadi beko, ha, tingga lo cubadak ko. Bara tadi? Tigo satangah dari Indu Dua. Ah, tigo satangah dari Indu Dua. Oke, kito mainkan gaya lamo. Ah. Oke. Kito agiahan. Satu. Indu Dua tigo satangah. Ampek ratuih. Wah, tarabu perantau Jakarta. Eh, dari mane? Ke sini dong. 400, perantau Jakarta, Nagari Pianggu, satu kali. Kito ndak main-main kini, mancari piti ndak paralu banyak doh. Nan penting bisuak pagi, panitia atau kawan-kawan cukuik pambali semen, kasiak dan sagalonyo. Indak paralu banyak-banyak, paliang-paliang beko agak satangah karuang lah jadi tu. Perantau Pianggu, satu kali 400.000. Cubadak banyo. Indu Dua tadi mah. Si Kalek lah pulang. Makuri lah pulang. Si Aro-aro lah pae. Wiwi bangunan lah lalok. Eh, ko yang jadi masalah Pak Wali ko. Si Wiwi lah nyobok jo ka situ. Elo si Wiwi tu kumbali ya. Empat setengah, empat setengah. Dari? Dari mana empat? Indu Dua. Sorry, Pianggu. Ampek satangah dari Indu Dua. Perantau Jakarta tersingkir. Empat setengah. Satu kali. Bisiak-bisiak lah dari belakang. Op. Oh, eh, eh. Sorry, Indu Dua. Angek tarapo kawan ko, 500. Perantau Jakarta. Dari Nagari Pianggu. Banyak piti ko mah. Pulang antah jo palala, antah jo oto baru kini tu ah. Ampek, bara tadi 500? 500. Perantau Jakarta, Nagari Pianggu, satu kali. Satu kali, 500.000 perantau Jakarta. Siap-siap, karuak-karuak dompet. Beko kok nyo lewek dek kawan ko manangih pulo. Kalau lah nampak sebiang sirah tu limo ambo etong jo, arok anaknyo katigo kalansuang. Manyo si aro-aro. Lima. Agian. Indu Dua. Agian. Dua kali. Cari lawan. Oh. Oh, oh. Jadi, suruah urang Indu Dua tu mancaliak kamari. 500.000 kato anak rantau Nagari Pianggu, nyo nak tahu wajah urang Indu Dua nan mariakan tadi. Ako leko dak si Kalek jo Makuri ko. Ah, caliak-caliaklah bantuak sabanta kamari. Kalau indak, ikikan dari 500. Ah. Ciek. Oi. Duo. Ah, mak ndak tibonyo. Agak surang ndak bisa tampil. Ah. Ah. Oh. Lah ditantukan pulo urang Kalek suruah kamari. 500.000 perantau Jakarta, Kalek kamari. Larinyo. Lah parau suaro awaknyo belo lari. Ha. Lah masuak lah mandanyo. Cubolah caliak kamari, Kalek. 500.000. Satu kali. Caliak bantuak si Kalek kamari keceknyo. Tolong, tolong, tolong bantu. Limo satangah dari Indu Dua, Karimin suruah ka muko. Luar biasa. Nan malawan mah perantau, tapi nan kanai si Karimin. Ko namonyo bukan Karimin, Misron. Halo. Tinggi dong. Kami baduo bantuak pinang dibalah duo. Sabantuak bana kalau dari balakang. Satu kali. Kalau ambo etongan tigo kali lai namo mantan. Tigo kali, Indu Duo, tolong antan. Tolong nan di dalam singgah ambo pare. Di Sitambuang Baliak. Lelangan selanjutnyo dari sumbangan dari pemuda Gandoria Pianggu. Terima kasih banyak. Bah, sia tawaran pertamo. Bara? Mako, dari 100. 100 Suroharo, mintak lawan sabalik. 100 dari Suroharo. 200 Cubadak, salamaik tingga Suroharo tadi. Awak main capek jo lai, 200 Cubadak. 200 dari Cubadak, satu kali. Ba, ndak ado lai, Indu Duo baa lah. Cubadak 200 mintak lawan Suroharo, tarutamo kadinyo. Satu satangah kali. Bara? 200, 200 Cubadak tu. 200? Lai buak jo Cubadak tu. Agian tigo kali. Tigo kali. Iyo. Ambiak nan lain, capek. Dari tadi nyo maago-ago sajo nyo mentok. Ado juo lai, ado. Langsuang mari, bia dari Cubadak. Oh, kok pitih jan ka ambo. Ambo silau dek itu tu mah. Oke, terimo kasih. Cubo. Untuk selanjutnyo, lelangan dari? Dari Ida Rat. Ida Fatma dari Pianggo, terima kasih banyak. Ida Fatma. Telah menyumbang sebuah. Bara? 150 dari Lelong. 200 dari Pianggo, selamat tinggal. 200 anak rantau ko tarabo atau baa ko? 200. 200 dari Pianggo. Agian. Hah? Bara? 200 dari Pianggo. Oh. 200 dari balakang, baa tu. Dari ma tu? Duo satangah dari? Duo satangah dari Silungkang. Duo satangah Leon Silungkang. Leon. Oke, kalau begitu. Baru muncul Silungkang. Kini ambo potong Pak Nal. Satu, dua, tiga. Ambiak Silungkang. Masuak lelang selanjutnyo. Lanjut. Kito ndak paralu banyak-banyak dapek pitih, panuah karuang salakik pagi lah tu. Kito main capek kini. Lah jam bara ari, Pak Nal? Jam 2. Jam 2 masih ado waktu kito. Ya, oke lah kalau 3 jam lagi. Terima kasih banyak. Sumbangan dari PKK Jorong Cubadak, terima kasih banyak telah menyumbang sebuah api ayam. Cubolah ganti, oh, tawaran pertama siapa? 100 dari Suroharo. Perantau Pianggu. 100 Perantau Pianggu. 150 dari siko, Suroharo. 150. 200 Perantau Pianggu. Bara? 200 Perantau Pianggu. 200. Agian lah. Hah? Agian. Lamak bana nyo, tadi nyo lah makan ayam. Lo Suroharo lo nado lai makan ayam. Makan kue baru. Op. Dari ma tu? Cubadak bara? 250. Lai pitih tu. 300 Pianggu tu mah. Hah? 300. 300 dari Perantau. Bara? 300 tu dak. Pianggu tu mah ko. Anak rantau Pianggu. Anak rantau Pianggu, anak rantau tu ah. Anak Cubadak. Satu kali tu mah. Iyo, nan di Cubadak tu lah tagiliang. Ah, iyo. Ha, nyo ka pulang lo lai tu mah. 300, Perantau Pianggu, satu kali. Mintak lawan sabalik baputa-puta, ya. Batanyo lai nyo baliak nak rantau ko, nama bana nan si Kalek? Si Kalek maso ndak kenal. Kalek! Alah, alah. Nak rantau batanyo Kalek, Mas Kalek. Kalek lah pulang. Lah pulang nyo? Lah pulang. Oh, lah kacau, lah kanyang lah makan ayam. Si Lukang tadi, ba? Lah pueh jo ciek kue atau ayam? Cubadak. Jan disasak mana. Ot, op, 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 op. Yang di pucuang tu. Nah. Satu kali. Perantau Nagari Pianggu, 300.000. Kito tanyo baliak, dunsanak kito nan di ujuang. Ambo cari Kalek nah, tapi Kalek lah pulang. Lah pulang nyo? Lah. Ah, ndak dapek kandak doh. Agian sajo lah lai. Iyo, agian. Agian. Satu kali, dua kali. Aroknyo. Ha. Agian. Agian, agian sajo. Agian! Tiga kali. Silakan diambil. Tolong. Selanjutnya keluar. Oh, bawa lagi. Tolong punya urusan dengan panitia di sana. Oke, thank you. Malai, malai. Ko wak katua tingga saketek. Ah? Oke, bok ka siko. Ka siko, op. Tunggu. Ah, lagu permintaan ciek kini dulu. Iko tigo sakali kito lelang, tapi nan mamacik ayamnyo Mak Son. Ah, nan duo kue, ma kue ciek lai tadi? Eh, basuruan. Sumbangan dari keluarga Pianggu, eh, Nopi dan keluarga Pianggu. Ya, di sini dulu yang kuenya di sini satu. Sumbangan dari Ani Mursida dan keluarga Pianggu. Tolong api ayamnyo. Sumbangan dari pemuda Jorong Cubadak. Terima kasih banyak. Berarti ko tigo sakali jalan. Tigo sakali jalan. Yo. Angkek hargo, Ustaz. Ah. Tigo sakali jalan. Berhubung Mak Son sadang istirahat, kito alihkan sajo kapado kamanakan kito, adiak kito, anak kito. Sakali jalan tigo. Sakali jalan tigo. Bara taruhan pertamo? 200 dari balakang. 300 sauraro. 300 sauraro, balakang pulang. Ha. Onde. Tigo balirik budeko bantuak Metro Mini ka bakajah-kajah. 300 sauraro. Ah, ma parantau Pianggu ya? Parantau sadang makan ayam. Makan ayam. Iyo. Ah. 310 ado siko, sauraro. 310 sauraro. 310 sauraro. Si Lungkang tadi lah pulang. Lah makan. Ha. Ondeh mandeh. Tambah 10 lai, 320, sauraro. Sauraro. Sauraro cari lawan surang. 400 dari Cubadak. 400 dari Cubadak, salamaik tingga sauraro tadi. Ah. Agian lai ya, 400 dari Cubadak. 400 dari Cubadak. Sauraro lah pulang. Bah. Ndak ado lai. Kito etong. Satu kali. Kanai protes ambo dek nan cantik di balakang. Murah bana tigo buah 400. Tigo buah saminim-minimnyo 900, 700 lah. Sambilan, jadi. Oi! 450, Cubadak, sauraro perwakilan tolong tampil ka muko. Ha? 450 cubo dak, saudaro mintak di, Tampil, mancaliak bantuak namonyo. Perwakilannyo salah satu, ya, piring dan segalanya tolong diberikan kepada panitia. Ba. 450 ah. Tunggu sabanta, karano kito 450 dari Cubadak mintak lawan sabalik. Saudaro mintak. Ba Pedi agian lah ya. Tunggulah sabanta, ambo diskusian pulo jo Mak Son dulu. Oi. 450 ah. Murah bana, Mak. Murah bana? Iyo. Tu Mak Son ndak namo manyapo tu yo. Kijok i urang tu ah. Oi! Mano mintak lawan sabalik napa dia? Mintak lawan sabalik. Ah, wiwi bangunan lah pulang. Lah. Suaro-aro lah antok. Antok. Jemter lah diam. Ah, si Lungkang sadang makan. Oh. Si Lungkang sadang makan. Tos, jan digaduah urang sadang makan marabonyo beko. 450 ah. Cubadak. Mintak lawan sabalik. Ndak ado lawan gak lai ro ah. Lah abih. Kepada dunsanak-dunsanak kami, kawan-kawan kami yang pecandu-pecandu buru babi. Hoi! Ampek satangah. Ampek satangah. Dari, sorry, Cubadak. Ambo cubo bisiak-bisiak taruang-taruang, bara jagonyo 500. Ha. Ayo ndak bisa lai, abah kumpul-kumpul lalu. 500 taruang-taruang. Bagi dunsanak-dunsanak kami, kawan-kawan kami, bagi pecandu baburu babi, bisuak dibuka di dakek SD. Di Aran ka Ilia, di Aran ka Ilia, di, namonyo tu? Kuda Limo, sambuangannyo ka Guak Kilangan. Ah, tu. Di Guak, oh, Luak Cambah. Jan lupo, jan sampai ketinggalan para pecandu dan yang suka berburu babi. Oh, burunyo lamak bisuak di Pianggu, di dakek SD. Hadir basamo-samo andaknyo kito di tampek yang sudah ditentukan. 500 taruang-taruang satu kali. Limo satangah, Cubadak. Limo satangah. Taruang-taruang. Salamaik tingga taruang-taruang tadi. Hop. 600 salamaik tingga, Cubadak. 600. Masih taruang-taruang? Masih taruang-taruang. Taruang-taruang 600. Ha? Anam satangah, Cubadak. Salamaik tingga dari taruang-taruang tadi. Bah, anam satangah. Anam satangah dari Cubadak. Dari Cubadak, salamaik tingga taruang-taruang. Iyo. Ko ndak bagara-gara ko Cubadak ko. Ha. Nan lamak pulo dak, nan basorak maambiak anam satangah di balakang ne nah. Ah, nan galak induak-induaknyo dari Cubadak. Eh, kampuang gua. 650 dari Cubadak. Agian. Mintak lawan ka taruang-taruang tarutamonyo. Ah. Khususnyo ka sabaliaknyo je. Agian. Agian. Anam satangah dari Cubadak. Ado kue, ado api ayam, kuenyo duo, api ayam ciek. Mudah-mudahan sumbangan dan pembelian saudara-saudara kami, dunsanak-dunsanak kami, bisa kami pergunakan bisuak atau mungkin di waktu-waktu tertentu untuk memperbaiki jalan dari Pianggu menuju Cubadak karena ado yang rusak. 650 Cubadak satu kali. Ba ka ditambah? Agian? Agian. Agian. Hah? Terlalu murah. Eh, eh. Rupo Cubadak ko maintip-intip lawan ko. Baa kato Cubadak, talalu murah bana. Ka mintak lawan lah sabalik lai. Mamintak lawan sabalik. 650 dari Cubadak, mintak lawan sabalik. Satu kali. Sudah satu kali. Sabalik lah baputa-puta tu mah. Iko kue sagadang, wah, ayam gadang, kue gadang, anam satangah. Caliak bana lah taruang-taruang. Tigo nan ka digendong ko anam satangah baru ragonyo. Bagi dunsanak-sanak kami, kawan-kawan kami yang hadir pada malam kini, kami beritahukan sekali lagi, jaga barang bawaan Anda, mungkin dompet, HP, dan sebagainya. Mudah-mudahan kita terhindar dari beberapa hal yang tidak kita inginkan. Anam satangah. Hah? Baa? Oh, baja apo ko? Baja siapo? Cubadak mintak perkenalan wajah dari salah satu perwakilan dari Taruang-Taruang mintak ditampil. Jadi acara awak kini ko untuak silaturahmi mah. Yo, batua, batua. Antah mamak, tahu bisuak dunsanak kito, dunsanak kito, kawan kito nan datang dari Taruang-Taruang, kito lah saling mengenal. Baitu pulo dari Indudua, Silungkang, sagalonyo kito bisa bersahabat dan bersilaturahmi di malam kini. 650. Taruang-taruang maliakan muko ka muko. Calian agak sorang wajahnyo. Ah, wajahnyo. Itu pulo permintaan. Muko pentas. Babagai-bagai permintaan ko. Alah, anehnyo buo ko. Oke. Satu setengah kali. 650. Cubadak maminta perkenalan wajah dari Taruang-Taruang untuak maju ka pentas. Yo. Onde mande. 700 dari Cubadak, tolong Taruang-Taruang salah sorang mamacikan kue. 700 dari Cubadak, Taruang-Taruang minta mamacikan kue. Tolong minta utusan salah sorang. Perwakilan. Kami beritahukan, apapun dan berapapun hasil yang kita dapatkan malam ini, kita bisa nanti melihat atau mempergunakan untuk perbaikan jalan yang menuju Cubadak. Kalau dari sini kira-kira 60 sampai 70 meter. Ini sudah lama longsor, mudah-mudahan ini bisa nanti kita pergunakan untuk perbaikan-perbaikan jalan yang rusak. 650. 700. Weh, 700. 700 nyo tolong pacikan kue salah sorang. 700 dari Cubadak. Maminta perwakilan ko dari Taruang-Taruang untuak mamacik kue. Iyo. Karena waktu kito semakin hari semakin berjalan, kito main capek sajo lai. Karena mungkin maaf kepada dunsanak kami dari Cubadak, tidak bisa diisi kehendak kito, dek kawan kito, dunsanak kito, tetangga kito yang hadir siko. Maka hitungan ini akan kami lanjutkan menjadi satu setengah kali, dua kali. Sudah disampai pesan, mungkin kawan-kawan kita dari tetangga-tetangga kita nih kurang berkenan untuk hadir, mungkin karena, ya, nggak tahu juga, mungkin malu kali. Dua setengah kali. 700. Dua setengah kali. Awak gian? Awak lapean? Ambo tanyo dulu panitia, ado jo lai? Bara buah lai? Tigo. Kini jam bara? Baru jam 1. Oke, kito banyanyi. Ha? Ciek ayam, tigo kue. Itu sasudah kito banyanyi nanti. Panutuik kaji tu. Ba, Panal? Dua setengah kali. Alah lah cukuik, ambo hitung tigo lai ah. Oke. Ready? You ready? Oke, come on. Tiga kali. Terima kasih banyak atas sumbangan dan pembeliannya. Mudah-mudahan uang atau yang kita hasilkan malam ini bisa Ado juo di dalam. dipergunakan untuk perbaikan jalan. Untuk acara lelang kita tahan dulu. Hah? Langsung sajo. Ari baru jam 1. Lai ndak salah jam. Jam 1. Kito banyanyi dulu satangah jam. Kan ciek ayam tigo. Abian sajo. Oke, bawa kalua. Diabian lelang. Yo. Api ayam tingga ciek, kue tingga tigo. Kini bok kue duo dulu kalua. Yang kue sajo duo buah. Ya, yang kue sajo bok duo buah kalua. Ah, capek, Stak. Tolong dipergagas saketek teh, ha. Manyo. Oh, lah asik makan kue, lah lupo panitia. Banyo. Kue sajo duo buah. Silakan Pak Nal untuk malelang kue duo buah. Sumbangan dari pemuda Jorong Cubadak. Terima kasih banyak. Dan sumbangan dari Nagori Kayo dan keluarga, terima kasih banyak dari Solok. Bah, sia tawaran pertamo. Duo buah kue sajalan. 50 Cubadak. 50 dari Cubadak. 100 dari Suaro. Salamaik tingga Cubadak. 100 dari Suaro. Ba Cubadak tadi. Dicari lawan stek lelo dak, stek dak ada. 100 dari siko, Siaruaro. Bah, dak ado lawan lai. Cubadak bah, perantau bah, perantau Jakarta tadi mano ya? Bah, taruang-taruang. Ah, mintak lawan lo ka taruang-taruang saketek. Disinggol yo saketek lah. 100 dari siko. Mintak lawan sabalik ya. Cingah ayam. Maso bahas banta. Dilelang kue ciek lo. 100. Tambah 10. 110. Mintak lawan sabalik. 110 dari siko, ah. Barek se lambek kamari lai. 115. Bara? 150, ah. 150 dari taruang-taruang, salamaik tingga dari Siaruaro tadi. Agiah lai, 150, ah. 150, ah. Ba, nan tadi. Dari Cubadak, ba. 150 rupiah deh. Taruang-taruang. Dari ma? Taruang-taruang. Asa naiak jadi 200 yang butuh tigo kalian langsuang. Bara? 200. Taruang-taruang. Tiga kali. Tiga kali. Ambiak. Ha. Silakan. Oh, ndeh tokenyo nan kamari, Pak Romi sakiro urang di balakang. Oh, kacau. Lah, si Bunsu ndak ka baradiak lai. Panal, Panal. Ah, Pedi. Kito kan punyo ayam ciek, kue ciek. Kito lakukan dulu lelang penghormatan. Untuk penutup lelang iko, waktu kito cuma satangah jam. Tapi kito tapaso bajalan. Lai bisa? Lai kiro-kiro tadanga sampai ka ujuang suaro kito? Tadanga? Iko adolah lelang penghormatan untuk petinggi-petinggi nagari, mungkin dari Taruang-Taruang, Siaro-aro, dan tamasuak dari Taratak Banca. Sumbangan dari Nopi dan keluarga. Ah, ko lelang penghormatan dulu. Dan sumbangan dari Enti dan keluarga Batang Pamo. Terima kasih banyak. Kito tawarkan ka Pak Wali Taruang, Pak Wali Siaro-aro, Pak Wali Pianggu, dan macam lai tadi tu, Taratak Banca. Tolong sambuang suaro ko, bara nyo baliau-baliau tu talok malakukan panawaran ka untuak ayam ko. Iko adolah lelang penghormatan untuk baliau. Wah, alun tu di kadai sida. 100 dari siko. Tunggu sabanta, kawan. Kito mintak dulu lelang penghormatan ka untuak petinggi nagari, Siaro-aro, Taratak Banca, dan Pianggu. Ah, tolong sampaikan suaro iko ka baliau, barapo panawarannyo? Ndak adonyo. Ya, lanjut lelang kita. Sia panawar partamo? 100. 100, Perantau Nagari Pianggu. Perantau Pianggu, 100, Perantau Jakarta. 200, Siaro-aro. 300 dari Perantau Jakarta, Nagari Pianggu. 300.000 Perantau Jakarta. Yo. Iko adolah yang terakhir. Satu kue dan satu apiak ayam. Yo, saba lu. Saba, saba. Kito main capek-capek, keno kito banyanyi lai. Taruang-taruang sadang makan kue. Tadi mintak singgang tadi. Singgang ayam ado ciek lai. Si Bunsu ndak ka baradiak. Habis tu. 300, Perantau Jakarta. Ah, minta lawan. 300.000. Bah. Lanjut. 300.000, Perantau Jakarta. Ndak ado lawan lai. Ndak ado. Lah mambadah saduo ko. 300. 3,5. 3,5 dari Dahar Kancia, selamat tinggal Perantau Jakarta tadi. 400 Perantau Jakarta. 400 Perantau Jakarta, selamat tinggal Dahar Kancia. 400. Sambuang suaronyo, sambuang. Ah. Badakekan ka kadai lu. 4,5 dari siko, Dahar Kancia. 4,5 dari Dahar Kancia, si Bas. Apa? 500 Perantau Jakarta, si Bas minta lawan. 500 Perantau Jakarta. Dahar Kancia sadang maetong pitih. Iyo, etong-etong lu, caliak-caliak. Tanyo Pak Wali tu, bara tukuaknyo yo. 5,5 dari Dahar Kancia, selamat tinggal dari Perantau Jakarta tadi. Dahar Kancia. 600. 600.000, selamat tinggal pulo dah. Perantau Jakarta. Ah, ndak ka jadi awak makan piak ayam dah. 600. Abah saba lu perantau ya. Kalau indak talok mananyian, tolong Arkancia pacik kuenyo, kecek Perantau Jakarta. Siapo nan Perantau Jakarta tu ya? Ndak paralu tahu, pitinyo banyak. Banyak pitinyo? Banyak. Ah, banyak pitinyo ya. Lai mangango situ diangkek di situ. Bapiti banyak. Barapo tu? 600. Arkancia macik kue ciek. Bah. 600 ribu. Daar kancia mamacik kue. Iyo, batua. Bagi dunsanak-sanak kami, kawan-kawan kami, mudah-mudahan malam kini kito bisa terhibur bersamo penyanyi-penyanyi saluang dangdut. Yang mano 670 dari Daar Kancia, Perantau Jakarta, macik kue. 670 Daar Kancia, Perantau Jakarta, macik kue. Ayo, tolong masuak kamari, kawan. Parantau nyo sadang manalepon pulo dulu, transfer sabanta. Capek stek ya? 700, Perantau Jakarta. 700, Daar Kancia lah macik kue. Ayo, babaliak Daar Kancia baliak. 700 ribu. Ah, Daar Kancia macik kue. Yo, Daar Kancia. Daar Kancia macik kue. 700 ribu dari Perantau Jakarta, Daar Kancia mamacik kue. Jan malu-maluan awak, Mak. Up. Up. Tujuah satangah, Perantau mamacik kue so ya. Tujuah satangah, Perantau, tolong pacik kamari. Sorry ya, 800 Perantau Jakarta, pitih baru transfer banta ko. Daar Kancia baliak kamari. Daar Kancia ka situ. Iyo, 800. 800 ribu. Batua. Saba lu ya, Daar Kancia siang mantong pitih. Jadi. Ko lelang ciek ko lah, ndak ado lai. Ko lelang terakhir. Lapan satangah mintak lawang ka Perantau tadi. Lapan satangah, Perantau pacik kue. Ah. 900, Perantau. 900, Daar Kancia pacik kue. Daar Kancia pacik kue. 900. Daar Kancia mamacik kue. Badantok. Bara tadi? 900. Dari Perantau Jakarta 900, Daar Kancia juo nan mamacik. Jan malu-maluan awak, Mak. Dongkak, dongkak agak sajuta lah. Oh! Oh! Sambilan satangah. Sambilan satangah? Yup. Perantau macik kue? Yo. Yo, oh, andeh, sajuta. Sajuta. Daar Kancia kamari baliak. Daar Kancia baliak kamari, sajuta. Oi, 11, 11, Perantau ka situ. 11, sajuta saratuih. Sajuta saratuih dari Perantau naiak kamari. Ah, yo. Sajuta saratuih. Op. Sorry ya, Perantau bukan uang recehan. 12 dari Perantau. 12 dari Perantau. Daar Kancia masuak ka tangah. Hah? Oh, Daar Kancia mintak jo pasangannyo tagak. Buliah. Pacik kue kamari. 12 dari Perantau. Lah 12, 12 tu. Oh, 13. Ang, udeh. 13. Ah, tunggu tu lah. Perantau sadang bapikia. Perantau macik kue, ndak ado pikia-pikia ya? Ah, ndak ado pikia-pikia dah nyo. Langsuang pacik kue. Pacik kue. 13. Tunggu sabanta, ko sadang misi call nyo ko, ah. Ha. 13. 13 satangah, Daar Kancia tagak baliak. Ajo pasangan pulo, 13 satangah, Daar Kancia tagak di siko. 13 satangah, Daar Kancia tagak baliak. Iyo. Bakaruduang kawannyo ndak, ah? Bakaruduang kawannyo. Kalau ndak jo Mak Ison baduo beko lai. Ha. 13 satangah. Daar Kancia mamacik kue mambao kawan. Ah, ikonyo. Pasangannyo ma. 13 satangah. Ah, ikolah si ganteng Nagari Pianggu ka mamacik kue. 13 satangah. Ah, tu manyarah tanpa syarat. Iko nan Mak Ar tu. Ah. Iyo, batua, batua. Lah. Satu, dua, tiga. Mana duduak, Pak RT? Lah duduak. Lah, lah. Tarimo kasih banyak, kami telah maadoan lelang tadi, dan kapado dunsanak-sanak kami yang telah maambiak lelang. Kok ado piriangnyo, tampek aponyo, tolong dibaliakan ka meja panitia. Dan sekali lagi, kami atas nama panitia yang sudah melakukan lelang kue dari tadi sampai kini, mungkin kato-kato kami nan talonsong-lonsong, nan indak pado tampeknyo, kami mohon maaf yang sebesar-besarnyo. Tujuan dan maksud kami adalah untuk mencari uang, melakukan perbaikan pembangunan jalan yang longsor di dekat balai-balai atau kira-kira 60 sampai 70 meter dari posisi kita sekarang ini. Istirahat gitu sebentar. Da, tu anak sia tu, Da? Anak awak, anak awak, anak tetangga awak. Oh, Da, Da. Oi. Itu ado lalang, ado lelang. Ma. Lelang cinggang ayam. Oh. Aku. Iko ko untuak sia ko? Ko balelang jo lai? Ko balelang baliak, Da. Oh, onde. Dari ma tu, Bang? Hamba Allah. Syukur alhamdulillah, masih ado rasaki kito malam kini, sumbangan dari si Om Toke Dagiang. Kok dunsanak-dunsanak kito, kok ari Rabu, kok ka mambali dagiang, balilah ka Pasa Sungai Lasi ka si Om. Urangnyo ganteng, agak tinggi, tapi indak randah. Ado satu cinggang ayam nan ka dilelang. Ambo mintak ka adiak ambo, dunsanak ambo, kawan ambo, atau untuk mamacik cinggang ayamnyo. Waktu kito untuk balelang cukup 10 menit lebih kurang. Ya, oke. Iko lah putri-putri kami, anak-anak kami, pemudi-pemudi kami, Nagari Pianggu yang lah bakorban untuk mamacik kue dari tadi. Satu pekerjaan yang mulia sudah dilakukan untuk pembangunan Nagari Pianggu. Iko adalah lelang terakhir yang disumbangkan oleh si Om panjua dagiang di Pasa Sungai Lasi. Di ko ari Rabu bisuak, kok nak bali dagiang, balilah ka si Om. Siap, nan partamo. Kito main capek sajo. Alah, alah tibo minyo, alun? Op. Luar biasa. Anak rantau mago api ayam 50. Malu deh. Hah. Iya kan? Oh, kita bukan anak Jakarta lagi. 50.000 anak rantau Nagari Pianggu nan barado di Jakarta. Sambia manunggu-nunggu lawan ka tibo, untuak manantang anak rantau kito, sataguak demi sataguak aia ambo minum juo. Induak, op! Ah, tunggu. Ah, ko paralu. Tolong dibantu dunsanak ambo. Kadangarannyo tadi 100.000 dari si Aro-Aro, 100.000. Selamat tinggal perantau. 100.000, iko adalah sumbangan dari si Om, panggaleh dagiang di, oi! Hah? Agian manyarah anak rantau. Lah kempes bannyo. Ah! Sorry, si Aro-Aro, cubo dak 150 ah. 150 ah, cubo. Iyo, 150 ah. Kalau anak rantau dak usah ditanyo lai. Nyo lah panik tu mah. Oi! 200. 200 si Aro-Aro. Sorry, cubo dak. Tingga. Ah, bakumpua-kumpua nah lalu. Kok kurang-kurang saketek, ah, bialah ambo bantu beko. Op. Ondeh. Sorry, si Aro-Aro, 2,5, cubo dak malawan. Ha. 2,5, cubo dak. Apapun dan berapapun hasil yang kita dapatkan dari lelang kue dan atau dari acara malam ini, mudah-mudahan bisa kita pergunakan dengan baik untuk perbaikan jalan menuju Cubadak dari tempat kita ini yang beberapa waktu lalu longsor. Jadi, kami sangat mengharapkan sumbangan atau bantuan dari bapak-bapak dan ibu-ibu. 250 Cubadak. Dari Cubadak. Setengah kali lah, nak. Satangah kali, si aro-aro manyo. Anak rantau lah pai. Ah, elok duduak pajar. Tangga lutuik beko, bakongsi-kongsi lalu jo anak rantau tu. Ah, 250 ah, Cubadak. Tadi lah tago 150, satu lai cari je ko. Lelang terakhir. Terakhir ko. Sumbangan dari si Om. Si Om. Yo. Pakai dagiang dari Sungai Sahid. Jadi, dunsanak ambo yang barado di Sembilan Koto Sungai Lasi, ko nak balanjo bisuak, nak makan dagiang, balanjolah di Pasar Sungai Lasi jo si Om. Kemudian, kito jugo mengucapkan terima kasih banyak kepada para pembeli-pembeli kue tadi. Oh, termasuk Wiwi Bangunan, kalau kito nak mambangun atau ado nan ka dipelok yang dibutuhkan dari material-material, hubungi Wiwi Bangunan di Sungai Lasi. 250 Cubadak. Ya, 250 Cubadak tadi. Sambia manunggu dan informasi ka untuak dunsanak ambo, kawan ambo, seperti yang diminta atau dipesan tadi, satu sarapan untuk malam ko. Ya. Joget lai. Ha. Joget. Ka bajoget, mambali kue 50 talok, ya. Anak bajoget je lah tu. Oh, kacau. Hah? 250 Cubadak tadi. Taraso murah bana dek ambo agiah tigo satangah. 250 dari Cubadak mintak lawan. Nah, kini beko sajo, Panal. Ah, aduh. Kito main capek. Walau bisa main capek lai dah. Main tambah-tambah jo lai. Mi lah tibo lo. Dua satangah. Cubadak satangah kali. Ondeh Makson, lai bola awak mancaliak baliau. Tadek antah iyo dek baa lah, lapa paruik mungkin wah. Ah, makanlah dulu, Makson. Kami tunggu Makson istirahat dan kawan-kawan untuk makan mi. Panyambuang-nyambuang sampai pagi supayo paruik kito indak kosong. Kok kosong beko kami juo nan kanai, Makson. Ndaknyo agiah makan dek urang Pianggu keceknyo, ah, kacau kami beko. Mudah-mudahan malam kini kito bisa menghasilkan dari seluruh lelang dan seluruh uang-uang masuk, joget dan ganti lagu bisa dipergunakan nanti. 250 dari Cubadak satu kali. Bah, parantau lah abih. Ka diagian lai. Ha, agian. Kasian deh. Maso 250, ayam gapuak, minuman duo. Tukang pacik nan ciek cantik, ciek kamek. Ayam bakukuak jadinyo. Iko anak-anak ambo sado ko mah. Ko anak Bu Emi kan? Iyo kan? Ah. Oh, sabanta, Dedi. Iyo. Oh, kabake niniak jo mamak, Andai dan Tolan, samo-samo sarapan malam itu banyak. Lanjutkan, ambo mawakili para penonton, kok ikuik beko basamo-samo Mak Son jo nan ka tanianyo. Jadi Mak Son sajolah jo kawan-kawan. Indak baa, asal basamo-samo, bialah sasendok surang. Yo, perasaan kami indak lamak, Mak Son. Tateliang-teliang beko Mak Son makan. Jadi, baa, 250 dari Cubadak? 250, Cubadak. Satu kali. Sambia manunggu-nunggu. Ah. Kalau indak babunyi karupuak dek Mak Son beko, op. Oke, kalau begitu. Kito mintak beko lagu ka Mak Son sasudah iko ko. Karupuak badaruak-daruak. Ambo lah duduak dari siko, ndak tadenga karupuak ko tadi bunyi tu. Ha, antah di masalahnyo. 300! Anak rantau, Cubadak pacik kamari. Ah, Kito ko kini indak talok baduo, batigo, dak talok batigo, sorang dak jo. Ya. 300 ribu dari anak rantau, urang Cubadak mamacik kamari. Mamacik kueh. Cari lawan sabalik. Kalau indak pacik si Radik mo luluang kanyie, sia nan pandai. Alah putuih banangnyo antok sajo baliak tu. Oi Tuhan. Oke. Dengan hitungan cepat, satu, dua, tiga, Cubadak tampil, pacikan kamari. Oh. Kok 300 ribu dari perantau. Ah? Oh, salah kaprah. Indak nan batino nan dimintak, indak nan padusi dimintak, nan jantan kamari. Nan jantan. Ah, cubo tunjuakan nan baju putiah. Nan ma? Nan baju putiah. Ah. Neh, man. 300 ribu. 300 ribu satu kali. Ah. Iko kue atau api ayam terakhir, 300 ribu, andeh lamak bana pangaruh kawan. Dua kali. Oh. Lagu permintaan, makan salami dulu. Iko bia diasek lai nyo kini lai. Iyo. Ko nan kini ko lelang awak samo awak lai. Yo, ko lagu sakandang ko. 300 ribu dari perantau. Cubadak lah mamacik kue. Satu setengah kali. Ndak talulua mi di Mak Son lai. Hati-hati Mak Son, gigik mi tu. Ndak putuih-putuih mi di Mak Son. Ondeh. Kini, tadi Mak Son mambayia kami kan, kini kami lo mambayia Mak Son lai. Gigik lah mi tu Mak Son. Lalu se ka dalam kasadonyo. Ompong Mak Son ko. Capak ka capak lulua je lai. Iyo, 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 iyo. Lah masonyo lah tibo ka dipangan. Lah masonyo tibo ka dipangan. Ndeh, mandeh, 300 ribu dari Cubadak, karupuak ndak badaruak dari Mak Son, eh. Ah, lagu berikutnyo karupuak badaruak-daruak dari Mak Son. Dari perantau. Dari perantau. Ya. Dua kali. Dua setengah. Tahan tu. Ambiak bana lah dokumen dulu kawan awak ko, nan lah mamacik kue, nan lah manyumbang. Walaupun baliau ko mamacik kue di siko, berarti baliau sudah manyumbangkan salah satu langkah untuk mandapekkan pitih. Amal jariah mudah-mudahan diterimo nanti oleh baliau-baliau ko. Ah, tu. Tik. Oke. 300. Tiga kali. Dengan senang hati, sebelumnyo kami atas namo panitia mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh pengunjung yang hadir dan juga mengucapkan selamat jalan kepada dunsanak kami apabila nanti acara iko berakhir sesuai dengan jadwal yang sudah ditentukan, maka kami hanya bisa mengucapkan terima kasih banyak. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan. Sambia manunggu uni-uni awak, uda-uda awak makan, kito sejenak mengheningkan dulu. Bialah kito baputa-puta sajo, nan ambo iyo ndak ka namuah antok dari siko, ambo turuikan urang tukang bali ayam tadi. Kalau ndak ambo nyo agiah ambo, ambo daruak. Oke, terima kasih. Abang Edi, labian wak deh. Dagiang tu awak tulang dak, Bang? Mak Son nan ka lamak dek Mak Son jo. Giliran makan mi nyo lulua surang. Awak baniaik ka makan ayam lah mintak balabian. Tapi lah bakecek ka awak tadi. Makanlah mi dek Mak Son, awak mancaliak tukang rendang je lah, bitu. Oke, kalau begitu. Ah, onde baputa jo lai. Oke, oke, nanti kita DJ-kan. Kepada seluruh masyarakat Nagari Pianggu, kami atas nama masyarakat Nagari Pianggu mengucapkan ribuan terima kasih banyak atas kehadiran grup atau penyanyi-penyanyi Bayau Musik, Bayau Bisa kita hubungi dengan 081266069808. Dan juga kami mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh panitia dan juga kepada seluruh pemerintahan nagari, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuda dan pemudi, bundo kanduang, dan juga kami mengucapkan terima kasih banyak kepada BPN dan Ketua Pemuda Nagari Jorong dan segalanya. Mudah-mudahan di tahun-tahun berikutnya atau di waktu-waktu yang akan datang bisa acara ini kita ulangi lagi di tempat yang sama, di lokasi yang sama di Nagari Pianggu. Sekali lagi kami mengucapkan kepada seluruh pemain-pemain musik yang hadir malam ini, kami ucapkan ribuan terima kasih banyak sudah datang ke tempat kami. Apabila ada satu ucapan-ucapan dari kami yang tidak pada tempatnya, kami segenap masyarakat Nagari Pianggu mengucapkan mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Terima kasih banyak.